Hola, soi Berto Peña y, bueno, feliz Nadal por estes feches y vamos a falavos d'algunes de les tradiciones d'estes feches, d'estes tradiciones navidiegues que había, pues, nos pueblos d'Asturies, un poco en el origen d'elles, y ente ellos, bueno, pues facemos un resumín de qué yera el Nataliegu, qué yeren los aguilandos y qué yera el Ramu Nadal. La tradición así de Nadal que más me llama l'atención o más me presta ye los aguilandos. Los aguilandos márquense dientro de lo que podemos llamar mazcaraes d'iviernu. Depués hai otres que fueron perdiéndose, que fueron escaeciéndose, o precisamente, pues, porque los pueblos quedaben vacíos y nun había xente, nun había mocedá pa facelo, ¿no? Uno d'ellos, bueno, pues, ye el Nataliegu, que ye un surullu, ye un tueru de carbayu que el día Nochebuena, pues, amburábase, quemábase y guardábense precisamente, bueno, pues, dellos rescoldos pal restu del añu, porque considerábase, pues, que valía escontra les tormentes, la truena, en fin, yera un pocu, daba bona suerte, fertilidá pal ganaos y pa la collecha y demás coses, ¿no? Los aguilandos, como vos decía, ye lo que llamamos mazcaraes d'iviernu. Danse en cuasi toda Europa. Ye xente mazcaritao, hai personaxes concretos, unos personaxes, pues, los guapos, que la madama, el soldao, son siempre mozos tamién, son siempre paisanos. Agora, bueno, pues ya actualízanse un poco les coses, pero bueno, yeren normalmente los mozos solteros los que facían. Y depués tán todos esos otros que son los que monten la murga, toda la frasca, que, bueno, pues son el xamascón, el xardoneiro, el vexigueiro, el que va de diablu, el que va de oso, y van todos con pelleyos, con yocarones, faciendo muncho ruido, etcétera. Vien a representar eses fuerces de la naturaleza oscures, non dominaes pol ser humanu, y que hai que congraciarse con ellos pa tener una buena entrada de añu. Esto vien de los tiempos paganos, nos que precisamente el mes muertu, Payares, ye cuando termina el añu, el añu antiguo, el añu céltico o el añu indoeuropeo, si lo queréis llamar, coincide col solsticiu. El solsticiu d'iviernu, que ye precisamente la Navidá. Cristianos aprovecharon esa festividá pagana pa poner la Navidá del Neñu Xesús, etcétera, etcétera. A partir de ahí va salese d'esi lletargu ivernal, poco a poco, hasta culminar en lo que ye l'antroxu. Antroxu, el nome sí deriva del latín, que ye antroito, por introducir, entamu del añu. Hai que tener en cuenta que toda esta frasca, estos personaxes, vienen a representar, pues, tanto los defuntos, que son protectores del ganao y del clan, de la familia, les fuerces non controlaes de la naturaleza. Por eso, precisamente, bueno, pues, dientro d'esa frasca hai uno que va de osu, ¿eh? En otros hai uno que va de diablu, pero que ye un diablu que non tien nada que ver, precisamente, col diablu del cristianismo. Entós, cada personaxe va representando, pues, una entidá. Y el que va de vieya, por exemplo, o la cardadora, que tamién se llama, hai uno que va de vieya con unes cardes de la llana, vien a representar precisamente, pues, el iviernu, ¿eh? El iviernu y les cardes de la llana, pues, los falopos, los copos de nieve, ¿no? O sea que son personaxes que non tán a la casualidá, van antroxaos así, van mazcaritaos, amarutaos asina, por una cosa concreta. Y, por supuesto, bueno, pues, en orixen, en aniciu, non se cantaben villancicos ni cosa pol estilo. Ye más, yeren, bueno, pues, cantares profanos, algunos un poco picardiosos. La xente tien que convidar, congraciarse con estes mázcares, porque eso da bonanza pa tol añu. Ye más, ye una disgracia que non te visiten y non puedas convidalos a los frixuelos, les casadielles, al oruxu, a lo que seya, porque ye como un poco mala suerte pa esi añu venideru que va a entamar. El ramu del Nadal ye dalgo que escaecióse bastante. Agora en munchos sitios de Lleón, sobre todo del norte, ta recuperándose. El problema del ramu Nadal ye tamién precisamente que los pueblos queden vacíos. Póngovos un exemplu, en Cuñaba, San Esteban de Cuñaba, bueno, pues el día de San Esteban, que ye la víspora de lo que ye la Nochebuena, había un ramu. Y agora, bueno, pues como en Cuñaba ya no queda casi xente, pues esi ramu traslladóse precisamente a agosto, ¿eh? Pa que, bueno, pues ye cuando va un poco la xente de vacaciones allí, bueno, pues porque hai un poco movimiento. Hai un error mui común, la xente dice: "Ah, bueno, sí, lo del ramu, pero eso ye una tradición nórdica, ¿no? Vien de los países escandinavos". No, en absoluto. En toda Europa había lo que llamamos dendolatría, culto al árbol, y un árbol que ye perenne. ¿Por qué? Porque representa precisamente esi elementu de la viesca, de la ñatura, el elementu vexetal, y que ye perenne, no ye como el restu de árboles, que pierden la fueya en cuanto llega l'iviernu. Entós, bueno, pues, lo que ye el Nadal antiguo, enantes de que fuese contaminao pol cristianismu, hai dos grandes cultos. Uno ye, precisamente, el culto al árbol, esi elemento vexetal, ¿eh? Y el otru ye un cultu al sol que va a nacer, al solsticiu. Ya vos digo, faise en toda Europa, o facíase en toda Europa, y dempués engalanábase, adornábase con cintes de colores, con naranxes, con mazanes, con castañes, con embutíos, con lo que fuere. En les aldees nun había regalos pa colocar, como agora vemos en les películes o en los anuncios de televisión. Yera, pues, coses de comer, coses útiles y tal. Y el árbole, pues, solía ser una estructura, un aparatu así fechu como los ramos que podemos ver en otres fiestes, así con varios triángulos de madera, que adornábase con rames de estos árboles que vos digo que tenían que ser de fueya perenne. De les tradiciones de Nadal que más se recuperó nos caberos años, yo cuento que son los aguilandos. Más que nada porque les otres, bueno, el ramu Nadal yera más fácil de recuperar, pero ya vos digo, la zona norte de Lleón ta recuperándose bastante, equí todavía nun entamó. Y el nataliegu ye difícil porque ya no hai chariegas, no hai llares en los que puedas meter esi tueru, esi surullu, ¿no? A quemar tola nueche. Entós, el aguilando sí, recuperóse bastante, no toos, en dalgunos sitios pol puxu de dalguna xente. Tuvo, pues, prohibíu durante el franquismu, por una parte, por otra tamién, lo que vos decía, que munches veces los pueblos van quedando vacíos, no hai xente pa facer estas frascas, estas comparsas, y por suerte va recuperándose bastante. Ta, como exemplos, bueno, pues tenemos os Reixes del Valledor, en Allande, que, bueno, pues paez ser que afitóse bastante con xente. Al principiu hubo que prende-y un poco la mecha con xente de fuera, pero ahora afitóse bastante con xente de la redolada. Faise tamién intermitentemente os Reixes tamién en Tormaleo, n'Ibias, el de San Xuan de Villapañada, que, bueno, pues la xente d'ellí y a Xosé Ambás y otra xente, pues empobinou bastante la cosa y, bueno, pues yo cuento que ya podemos decir que lleva ya 3, 4 años bastante consolidao el de San Xuan de Villapañada en Grau. El de Xedré ye intermitente, con Nacio Irriguilón y la xente de la Ordelecha, pero, bueno, hai años que pueden facelo, otros no. El Guirria, que foi casi de los que siguió tol, vamos, nun desapareció de ponga, de San Xuan de Beleño, aunque facíase en otros sitios d'esi conceyo, pero, bueno, lo que sí ye verdá ye que, por exemplo, bueno, pues el Guirria faise ahora solamente el de Año Nuevu, y los demás escueyen un día, normalmente en febrero, bueno, según la posibilidá de la xente. Los aguilandos tradicionalmente salíen a facer ese aguilando toos mazcaritaos, amarutaos, pues salíen en lo que yera, pues, Nochebuena, o sea, Navidá, el día Navidá, salíen tamién en Nochevieya y salíen en Reis. Ahora, bueno, pues sí ye cierto que salse solamente una vez al año y a veces, bueno, pues ye un poco movible según la xente pueda o non. Pero yo cuento que ye la tradición que más ta recuperándose, ta volviendo otra vez a biltar pa arriba, y tamién la más fácil de recuperar y más prestosa. Y yo, bueno, pues naguaría porque munchos más pueblos volvieren a agarrar a este tipo de tradición, preguntando a los paisanos cómo se facía. Hai xente, bueno, pues, que tien 80, que tien 90 años, que vivieron eso y pueden decinos cómo yeren los mazcaritos de aquella época y los personaxes y demás, ¿no? Entonces, bueno, pues el llabor queda muncho por facer, pero, bueno, yo creo que el camín ta un poquinín entamao.